Wah, wah, wow. Lihat teman-teman. Di sini banyak sekali mainan berlumpur, teman-teman. Wih, lihat. Wah. Wow. Benar sekali, teman-teman. Ini mainan berlumpur. Widih. Sangat berlumpur sekali mainannya, teman-teman. Wah. Oke, langsung saja kita kumpulkan. Wah, kita kumpulkan di keranjang merah ini, teman-teman. Kita kumpulkan satu persatu. Wih, kita kumpulkan semuanya, teman-teman. Wah, pasti seru sekali. Wow, mainannya sangat berlumpur, teman-teman. Wih, lumpurnya warna coklat. Wow, seperti coklat. Wah, oke, sekarang kita siapkan air bersihnya, teman-teman. Wih, ini dia air bersihnya, teman-teman. Wah, oh, keren sekali. Oke, kita bersihkan yang berlumpur ini satu persatu, teman-teman. Wow, yang pertama ada mainan apa ini, teman-teman? Oke, kita bersihkan. Wih, widih, ternyata ada truk kontainer, teman-teman. Wah, keren sekali. Oke, kita kumpulkan di sini saja. Wow, yang selanjutnya, teman-teman. Widih, ada kuda poni. Wah, lucu sekali, teman-teman. Wih, mantul. Wih, kita bersihkan lagi. Widih, lihat, teman-teman. Ternyata ada Superman. Wah, keren sekali. Wah, Superman sangat kuat sekali, teman-teman. Oh, kita bersihkan lagi. Wah, lihat, ada tank tempur, teman-teman, atau tank baja. Untuk kendaraan berperang. Keren sekali. Oke, kita bersihkan lagi. Wih, lihat, ternyata ada forklift. Warna biru. Wih, keren sekali, teman-teman. Untuk mengangkat benda-benda yang berat. Wih, keren. Wow, kita bersihkan lagi. Wah, lihat, ternyata ada Kapten Amerika. Wih, keren sekali, teman-teman. Wah, oke, kita bersihkan lagi. Masih banyak, teman-teman. Wih, ada bus Tayo. Dia bus kecil ramah melaju. Wah, lucu sekali, teman-teman. Wih, wow, ini ada mainan besar, teman-teman. Wih, lihat, teman-teman, ternyata ada bus warna merah. Wah, keren sekali. Wow, bus telolet. Keren, teman-teman. Oke, kita bersihkan lagi. Wih, ada mobil balap. Wah, keren sekali mobil balapnya, teman-teman.
Wih, mantap. Wih, ada mobil pick up. Wah, keren sekali mobil pick upnya teman-teman. Wih. Wih, ada lokomotif kereta Nia. Everyone needs help sometimes. Now Nia works with me on the. Wih, warna orange. Keren sekali teman-teman. Wah, ini yang terakhir teman-teman. Kita bersihkan. Wah, ternyata ada mainan tembak-tembakan. Widih, keren sekali teman-teman. Wow, mantul. Oke, sekarang mainannya sudah bersih semua teman-teman. Wow, lihat. Wah, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa.